87.6 Geto FM. Nti ukuuria waziri Mithika Linturi, eni mbi egugweketha? People talking about fake fertilizer. Ii. Which I have said there is no fake fertilizer in the country. Tukamita atia riu niuntu inkwenda kwaraniria naabu anene iguru riayo? If you want really to engage us, let us use the phrase substandard. Ni fertilizer ing'ana yonekanite riu ugwita substandard? The batch that did not meet the standard is 3,000 bags. Munini wa Rais Rigathi Gachagua buretete fertilizer ing'ana? We have imported over 4 million bags. Na kiri ithabu riaku ni ng'ana kiri iu iri substandard? Only 50,000. Linturi tutirita atia figa iu ingi nayo twaewa ya nkunia 50,000? With the contempt that they deserve. Thaa ici bau bakuretera arimi fertilizer iu itibui na nibo barimaga biria turijaga. Kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula. Baria weta wakora ni bau bongwa? Those who sell fake seeds or fake fertilizer. Wauga kuri bo bakwendia mbeu fake na mbi ingi. Fake fertilizer. Linturi ariuga gutina fertilizer fake Kenya. Tumwite aja kairi tumuurie. Msimrudishe hapa tena kuja kumkoroga hapa. Gukoroga ibu anene bugutukoroga niuntu gutukwaria umwe na ungi. Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno. Hapana. Itwi ni arimi. Nyinyi. Utiga baria bagurite fertilizer iu Miru batwe rugono. Nilikuwa nataka kwenda kupanda, ai, kufungua bag, nikakuta ni manure. Uramenyere ni mboreo atia? Hata inanuka. Manure na tu fertilizer tumewekwa kidogo twa red. Kuri na kingi kirari ku? Kuna hata mchanga imechanganyikwa. Ungi na twire na aria amigurite. Hii fertilizer nimenunua pale National Cereal Board ya Meru. Ni mbi igutuma uga fertilizer iu i fake? Wale wanapanda, wanaweka kwa maji, wanaona bado inabaki tu ikiwa mawe na haiyeyuki. Nandi buriuga bwayo atia? Tulikuwa sisi tunaiona Rift Valley, tulikuwa tunaiona sehemu za Nakuru, hatukuwa tunajua kama iko hapa Meru. Rais, murimi uragurite fertilizer ta iu ni atia bwawe? Huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. Ibwega, awakora baria bakumendia. Nilisema, si mambo ni matatu? Ii. Wakora wajipange. Mubunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku uriugaga atia? The Minister of Agriculture, CS Linturi, please take responsibility. Guti na ukuuji buronania niwe, indi uria uthithitie uu nathukitie. And then we continue protecting such kind of individuals as a parliament of Kenya. We will not. Ka mbunge bubangite atia? If it comes to summoning them and even moving motion of impeachment in parliament, we are ready. Mayuda inkwona ko gutumatumwa, ni atia? Nasikia kuna wakubwa wanasema Mithika Linturi afutwe, na sisi pia tunaona ni vizuri tu afutwe. Okira mbere, ni mbi irakarika ministry-ini yawe untu bukwenda abutwa? Unauzia kitu ya kwanza wakulima mawe. Unapaka rangi ukiwaambia ni fertilizer na unawauzia. Ni mbi ingi bukwenda kwira Linturi? Sisi wenyewe kama Wameru umetuumiza. Miraa ilikuwa inatoka 3,000 kilo 1, saa hii ni shilingi 300. Antu ba miraa buriuga atia bwa kuinga gutua miraa kuria buingite? Antu baete batu miraa, miraa ni baba baraingite miraa, ti kiama gietu kia Infata. Memorandum yenu inaa yakinya untu bwauga yambirie gutua. Memorandum iria twandikire, ituthanitie atongoria betu na bamigikinyithia raisi na yashughulikirwa ntuku itikuraya. Gikundi kiu kingi buriuga atia? Natwi gikundi kiria kia Igembe Miraa Farmers, turiuga twi kinyume na antu bau batangaza untu buu. Niuntu bwai butikwenda miraa itua? Nontu kwina kirumi tayari, kirumani kia ntuku 7. Ii. Miraa ititua ntuku 7 itathira, mwanka tucoke ringi tukimatha loudspeaker twitangaza rari ringi. Aya, Muchaina nabui niki bukuuga Igembe butunywe giti gia CS? Giti kia CS ki batwi, giti na maana inya yariku, na inya Tutiukionera maana inya yariku. Nwiji iti biu i 22 aki Kenya yonthe na kimwe ni au Igembe kiri. Uti maana kethira kio kaba inya raisi wethira kwombika nayo kiete kiu kia CS yaikia area ingi. Bucoka buthithua atia? Tukulanirua na maendeleo yangi. Buri na Mayuda aririeni CS riu bukimwejaga heshima riawe, tiu Linturi. Yes. Kwani we ni nani? Tutimea kwenderua bua. Huyu jamaa afutwe. Nyakwa andikwe kukaa bagu. Support uu a Linturi ureja ruri uu na twire bwawe nawe. Ngwija kumenya uria uugaga Kaini aciarirwe anga bwa Israeli anga bwa nao ni urongo. Ina aciarirwe. Kaini aciari Meru. Rurijone rwa bau. Kaini i rurijo rwa ba Muyuda na Muchaina. Bere bo bairi o muntu riawe gigutuma uuga uu. Kaka, ukwenda kuthiria mutono nyakwa na kanyua, imbi mithika arite ku. Tambi utiurie. Imuka wino e muthika akenda wita wiruma mithika uu wina ururu bunene uu na CS wetu. Ari bwaku ni uu, Mayuda na Muchaina turikirieni bubu twite ki bungi. Kirieni antu benu riu. Ngoja, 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 ngoja. Barema bariteni aja bete tutigwe twendere. Aya. Ekuru maara ni mbi na abwira abweketha uu mwanka bwauga mbu. Arume betu ni bathira batutiganiria micii, aka bonthe ni tio turungamagira micii. Ti bonthe murume kuri bo bari o micii. Ona muntu murume mucii atigwa gikombe kia mboco, atigwa mukebe bwa kuanda, atigwa bataresa ajite mukeguru. Na teka bubomiritie rutwiro mono. Tutibaumiritie rutwiro na tubendete mono, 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 mono. Abo ibabwendete. Bagitwenda ni riria bagutwatwana. Nandi buri beera atia? Bamenyere mucii. Na nchobi batige kunyua kwa wingi. Baria batorokete agekuru bao. Bacoke mucii akuru bagomerugutera. Geto FM. Aya, Kiraitu uria ukwaria siasa ntuku iji gokwenda kairi ngugi yayo. Kiraitu Murungi, niko tayari kuendelea na kazi. Antu bakuritire ngugine iu bagikwiraga atia? Ndira ndi ukura mono, ka bukwona nkuri uria. Ari, indi nukwiji nkuruki muurie. Mwana mwekuru ka umuurie. Nkamuuria, njuki kinya gwe Tharaka Nithi kuri bo bakuuga ugukura. Bamwe bari o aja na kinya ni arume bene ekuru. Murugara nagwe uraikitie njuki na CS Mvurya kwona minerals Kithiori bukiendaga mbi. Tunataka watu wa Kithiori wanufaike. Uga wanufaike. Irikare mheshimiwa ukairwo marume. Geto FM.